Peb txiv tas tuaj pab pov. Nws yog peb tug Vajtswv. Peb txiv tais Phooj Vaj Pov, nws yog peb Hmoob tus huab tais. Txiv tais Phooj Vaj Pov thiaj yog Hmoob tus vaj ntxwv. Kuv thov hwm thiab thov hawm thov qhuas koj txoj kev coj noj coj ua, txoj kev ua nom ua tswv thiab koj lub hwj chim, koj lub laj lim tswv yim tshaj plaws. Tag nrho tib si koj yog ib tug neeg ntse tshaj plaws nyob lub qab ntuj no. Tsis muaj leej twg ntse npaum li koj. Ua koj tsaug koj txoj kev txawj ntse. Lus pov thawj rau nej sawv daws, kuv tsis nco qab lub xyoo lawm, tab sis tus neeg ntawd nej yeej sawv daws ib txhia yeej paub, ib txhia nej yuav tsis paub, tab sis muaj ib lub xyoo nyob hauv peb lub zos no, muaj ib nkawm niam txiv sib yuav tau 15 xyoo tsis muaj me nyuam. Txiv ntxawm Phooj Vaj Pov lawv tsev neeg tuaj hauv peb lub zos no. Kuv hais rau tus niam hais tias, koj mus peb, kuv faib cov hlua rau peb khi hlua khi tes rau txiv hlob niam Phooj Vaj Pov lawv tsev neeg nyob hauv lub church rau tom txoj kev First Avenue, Second Avenue. Tus niam tsev ntawd hais tias, thov txim kuv hla dhau kuv tsis khi, rau qhov kuv yog ib tug neeg tsis muaj koob muaj hmoo, tsis muaj koob muaj meej, kuv twb yug tsis tau tub ki kuv tus kheej, es kuv yuav ua cas mus khi tau luag tus nom tus tswv los peb tus huab tais txoj hlua. Kuv hais tias, yog koj xav li ko, koj tu siab rau koj tus kheej npaum ko, koj kuj muab txoj hlua no mus thov nws khi hlua rau koj es kom nws foom koob hmoov rau koj, kom koj muaj me nyuam. Nws tias, ua, yog li no ntshe ua li koj hais tiag lauj. Ces nws mus txog ces nws txawm mus khi txoj hlua rau txiv hlob Vaj Pov, txiv hlob ntawd kuj hais tias, txiv hlob ntawd kuj, kuv yog ib tug poj niam, kuv yuav txiv tau 15 xyoo no kuv tsis muaj me nyuam. Kuv khi txoj hlua rau, kuv thov koj khi txoj hlua rau kuv kom kuv nrog luag muaj me nyuam. Txiv hlob Vaj Pov hais tias, me nyab, me ntxhais, koj yuav yuav koob hmoov kom khi muaj me nyuam, koj khi kuv tso. Koj twb lub lub npa xim no nej twb npaj rau kuv lawm ces koj khi rau kuv, es tom qab khi kuv tag kuv mam tig rov qab khi rau koj. Kuv kuj xav tias yog loj lam, kuv yuav nco qab ib sim rov qab txheeb nws ces kuv cia rau nruab siab. Ib pliag khi tag nrho sawv daws tes tag nrho, yawg loj yeej tig loo rov qab los tias, tus poj niam puas tau yuav yuav koob hmoov yuav yuav me nyuam no dua twg lawm, los ntawm no kuv khi hlua rau nws seb. Tus poj niam ntawd kuj los, peb tus puav nyob hauv no kuj hais rau hais tias, neb ob niam txiv nrog mus los yawg loj khi ib leeg ib txoj hlua rau nkawd ob niam txiv foom koob hmoov yog lub 9 hli ntuj. Lub 10 hli ntuj kiag xwb tus poj niam twb suab me nyuam hauv plab. Tus poj niam hais rau kuv tias, it work. I said, what is work? It really work. What is work? I don't remember. You remember, you're the one started. Li cas los xij, ib ntsis nws tias, kuv hais tias kuv muaj me nyuam lawm na ha. Ces kuv muaj me nyuam lawm na ha, koj paub tias ib lub hlis nram ntej dhau los es koj kom kuv khi, kuv thov yawg loj khi tes kuv, es yawg loj foom koob hmoov rau kuv xyoo no, txiv ntxawm Phooj foom koob hmoov rau kuv suab me nyuam lawm, hnub no kuv muaj me nyuam lawm. Kuv xav tias zoo kawg nkaus, ib lub xyoo tom qab nws tau me nyuam, peb hu txiv ntxawm Phooj tuaj ua pluas mov ntawd ua txiv ntxawm Phooj tsaug. Coob coob tus nej cov nyob hauv no ib txhia yuav tau koom pluas mov ntawd, kuv yog ib tug tau koom pluas mov ntawd. Kuv hais tias txiv ntxawm Phooj yog peb Hmoob tus Vajtswv tiag tiag. Xyoo 2000 kuv yog tus kheej mob, kuv yeej mob los tau 11 lub xyoo los no. Muaj ib hnub txiv ntxawm Phooj tuaj tawm plis npe, txiv ntxawm Phooj hais tias, me nyab, cas ntu no koj daj daj ntseg, koj yuag yuag, koj mob luaj li lawm, los ntawm no kuv khi ib txoj hlua rau koj kom koj zoo saib. Niam txiv niam ntxhoo lawv tau kiag tau ib txoj hlua los rau kuv, kuv yeej yog neeg ntseeg Vajtswv lawm, tab kuv yeej lees txais nws txoj koob hmoov, nws khi kiag ib txoj hlua rau kuv tes. Txij hnub no kuv khi txoj hlua rau koj kom koj zoo na mog, koj txhob mob ntxiv na, koj cia li zoo na. Lawv peb niam txiv khi ib leeg txoj hlua rau kuv los txog hnub no, kuv yeej nco lawv tus txiaj ntsig. Kuv hais rau peb sawv daws hais tias peb txiv Vaj Pov yog ib tug Hmoob zoo li nyob hauv phau Bible uas Pov Thai no David hais txog hais tias Moses. Nws hla peb toom hiav txwv los rau lub teb chaws no, Thaib los rau lub teb chaws Amelikas. Peb yog cov neeg ruam, neeg yeej tsis paub ntaub tsis paub ntawv. Ib tiam neej no yog tsis muaj zoo li nws txoj koob txoj hmoo pov thiab pab rau peb, peb yuav los tuag tshaib rau lub teb chaws no. Peb yog cov los poob zoo, peb yog cov los poob qab, peb los cov zoo li qej qawg poob nrag. Tab sis vim yog nws txoj koob txoj hmoo, nws coj peb los txog qhov twg peb tau noj tau haus qhov twg. Nws coj peb los txog lub teb chaws vam meej. Peb yog ib cov Hmoob ruam ruam yeej nyob puag nram qab, kuv yog ib tug ib sim neej yeej tsis tau kawm ntaub kawm ntawv, tab sis los lub teb chaws no kuv yeej muaj kev txawj kev ntse. Kuv yog ib tug los muaj kev txawj kev ntse, yog ib tug nkauj Hmoob nyob hav yaj sab, nyob hav zoov hav tsuag, nyob tshav rog. Es kuv tuaj teb chaws no, kuv cia li kawm, kuv cia li txawj, kuv cia li ntse. Es nej leej twg puas xav tias yog nws txoj koob txoj hmoo es peb thiaj tau txoj kev txawj kev ntse? Kuv yeej pom peb coob coob leej ntau tus nram ntej ub peb yeej ua lub neej txom txom nyem kawg nkaus, tab sis peb los rau lub teb chaws no, peb zoo li phau Vaj Lug Kub hais tias tus neeg poob rau tom qab yuav tau nyob tom hauv ntej, tus neeg thaum ub nyob tom hauv ntej yuav tau nyob tom qab. Txij peb los rau lub teb chaws no kuv pom peb cov txom txom nyem nyob teb chaws Nplog, peb yog cov tub ntsoj tub ntsuag me nyuam ntsuag, niam thiab txiv ua tsov ua rog tuag tag, los cov niam thiab txiv txom nyem los rau lub teb chaws nim no peb sawv daws muaj kev lag kev luam, muaj kev txawj kev ntse, muaj kev nim no muaj nyiaj muaj txiaj, muaj vaj muaj tsev zoo nyob. Kuv xav hais tias kuv thov hwm thiab thov qhuas thiab thov hawm txiv ntxawm Phoo Vaj Pov, nws yeej yog tus tseeb thiab tus yog, nws yeej yog tus muaj lub hwj chim tiag tiag los mus coj peb haiv neeg Hmoob rau peb tiam neej tam sim no. Kuv thov hawm thiab thov qhuas nws, kuv los muab lus pov thawj li no xwb, ua nej sawv daws tsaug.